amtei jotono happy Bengali New Year hingke tini to jotoni nogo no salai nunglai hingke tabuk ang bahanyo sini nogo maimi rok songna bagui kisa preparation khaigrana tabuk hingke phungni 6ta baji tongo hingke babu bai ani bwsai khe to khoros khaina thangjak sok payako hingke haibano je nogo tongmani abono songlaigrana kendrok nai tongdi video no chaya obo hingke chakumra pai tumani 50 taka khaiui naidi busu kotorma obo camera wa asukaya haibano ang nong romai phunga no busu kotorma ang pas paya hilik mani obo tisaini mas bakha bupos mas hawa suke to rohi hilik ang mas pansi nugyako obo no kari botei thaini pai tu hangke total khai tamangkha abuk hingke chakumra bai tok bahan songai tongo hingke phiyogui phorokna nang na kanai motong bahai phayo phiyog mani si kachak ng tongkha hingke tabuk obno tei baisa khoboloi roi ronai abuk hingke ani bakra bai ani basai ko khoros khaite phika khaigi nailegra na hingke tamtei phika nog bisinga habai nai tongdi iko naidi karfu a khwa gong tongkha kathangni bagai obo khe wak bahan obo songnai manai swnamui tongo take subai kha take as swnamui tongo tabongke swnambai ka sotui bai somful bai ka songsinai obongke wak bahan bai alu songui tongo tok bahan kari bai obo songui tongo ke obo hingke haino kisa hantiloi tontonai obo tak songya kisa koloi rograna kachini thailik naithokma ang tongkha blai grai obo khe manai awan khaimani guria mairongni belain thoksoka naidi ko khadosi bilai bawi kha salamasa boroi masa obno tabukma phataro talangui tongo thuyamosi bawi rosi ongkaba naidi phatar talang rekha bahike mukhang holai tongkha pora mukhang boglai tongo oboni bsago obo naithokmani kyu rongjak kufor tai naithogo kufor ke sala kosom ke boroi ke obo buni nok ni phai si bairo phai saimia boroni bilai jani phai bai tongkhaika ke obno tabuk kaisa jaga ke tonai renai suisa rok phai waria jat khai nai la naithokmani busuk naithok gobo khe boroi ke gobo khe pun bawi dong ordek khaika naidi ganara thangra gya haike lasi jago fu haini bagi ganara thangi video khaimai ai ka kachalo tong nang phuno gan naidi basinai baka thangnai le makha tabungke ko naidi bawi rekha siklani ba mani se haini bagini lasi jagi khari thango ko bo manaidi basana asok maya rok khainya rongyakho keta gomno kisa basak rok hoi renai bono tabuk bukhugo buduk bai khai renai tamni hinba bo bukhuk khorobai mang tongke to boni obo bukhuk ragi thanai bele hingke dur doksa imai angnai haini bagini dur doksa na phra bukhuk rangnai se hinai tak bukhuk tui bono khawai renai naidi bahayang tongkha te kisani porengke naidi bo kharis tongano bomale daisinanga aing sa hayang tong naina de bohok bisingo tung khe tongmani satongo klai khangke ba kisa lengjagui tongkha ta tini ko khaireka tini joto ponbo bao bilai bo bao chini bagi kaham nong khana chini no gom ta heke bao joto no kisani por kisa bao tabung ke samung pai nei tui rokuk bai kha ko bakhnai rok soina bai kha hingke tabuk kisa rest khaina nai rest khaimani pore hingke maisa laisina hingke ndra ani video na paithak jera nai tangdi tabung ke maisa laisina ko joto no babu manai ma besai ang kita sinai ko maisa bai nai tormus rai nei mani obo naidi kachak mo bisingo mia botui phaijak tongo haipano tei botui phaika mia hingke kosom tui phaio tabungke mereng tui phaika o mereng hingke botui simi kobangma asuk tuiya haipano
अब त कुतुइनो कतर बेला hingga freezer roji ani bagai oba asuk kutuyong jau ko rajak rok hingke kutu yang tongo job na tabuk rawi nai baksa sanai baksa freezer dangai. Wow, nai thok mani nai ko boni bubuk ma gang taksa sinai. Chagana tabung ke mai rok sabai kisai res khai bai nai ani bakra jog borok ko wak khanai pongke datui faidi hi saungke datlang roina bagai thang tongo ko naidi wak kotor ma bo khawi tikiani bagai bono sikol baisima khaw ko tabung ke chongsa mani bukur tormus bukono rei ro khaw sai tong bono tuisi ro khlai ma roi tong bo kolom jak mani bagai tabung ke ko saranya nai kha ada telang rei mani bu hingke tinin video asung nang sinai jani video no puilan simi paithak jara nai tongma bagai belai ke hambai.